Challenge 19e siècle, 31 jours, 31 poètes. Et aujourd'hui c'est le dernier jour, c'est le 31 octobre. Et le 31 octobre, oui, Halloween, non, pas Halloween. Allez, on va citer le nom celte de la fête. Pourquoi? C'est la Saint-Samin, c'est le jour de la Samin ou la nuit de la Samin. Et pour ce dernier jour, eh bien, je vais vous lire un poème d'Albert Samin. C'est logique. Alors c'est pas uniquement pour l'amour du jeu de mots ou pour la coïncidence entre le mois d'octobre et ce challenge qui consistait, je le rappelle, à aller chercher 31 poètes et à vous en parler brièvement, à lire un extrait de chacun d'entre eux ou de chacun d'entre elles. C'est aussi parce que Albert Samin, c'est un poète que j'ai découvert à l'adolescence, à un moment donné où je me passionnais pour le surréalisme et pour un certain nombre de modernisme. Et bien malgré tout, j'ai bien aimé, et j'ai beaucoup aimé, lire des poèmes du Jardin de l'Infante d'Albert Samin. Je vais vous lire un poème tiré du Chariot d'or, un autre recueil d'Albert Samin, et je le cite dans cette anthologie très importante de la poésie symboliste par Bernard Delvaille. Je ne peux que vivement recommander les différentes anthologies dont Bernard Delvaille fut l'auteur. Ce poème s'appelle Nocturne provinciale. C'est extrêmement adapté à cette nuit d'Halloween qui arrive. La petite ville sans bruit dort profondément dans la nuit. Aux vieux réverbères à branches agonise un gaz indigent. Mais soudain, la lune émergeant fait tout au long des maisons blanches resplendir des vitres d'argent. La lune tiède s'évente au long des marronniers, la nuit tardive où flotte encore de la lumière. Tout est noir et désert aux anciens quartiers. Mon âme accoude de toi sur le vieux pont de pierre et respire à la bonne odeur de la rivière. Le silence est si grand que mon cœur en frissonne. Seul le bruit de mes pas sur le pavé résonne. Le silence tressaille au cœur et minuit sonne. Au long des grands murs d'un couvent, des feuilles bruissent au vent. Pensionnaires, orphelines, rubans bleus sur les pèlerines, c'est le jardin des Ursulines. Une brise à travers les grilles passe aussi douce qu'un soupir, et cette étoile au feu tranquille, là-bas semble au fond des charmilles une veilleuse de saphir. Oh, sous les toits d'ardoise, à la lune, pâlit, les vierges et leur pur sommeil aux chambres claires et leurs petits cous ronds, noués de scapulaires, et leur corps sans péché dans la blancheur des lits. D'une heure égale ici, l'heure égale est suivie, et l'innocence en paix dort au bord de la vie. Triste et déserte, infiniment, sous le clair de lune électrique, voici que la place historique aligne solennellement ses vieux hôtels du Parlement. À l'angle, une fenêtre est éclairée encore, une lampe est là-haut qui veille quand tout dort sous le frêle tissu qui tamise sa flamme. Furtive, par instant, glisse une ombre de femme. La fenêtre s'entr'ouvre un peu, et la femme poignant à vœu tord ses beaux bras nus dans l'air bleu. Aux secrètes ardeurs des nuits provinciales, au cœur qui brûle, cheveux en désordre épandus, beaux seins lourds de désirs pétris par des mains pâles, grands appels suppliants et jamais entendus. Je vous évoque, ô vous, amantes ignorées, dont la chair se consume ainsi qu'un vin flambeau, et qui sur vos beaux corps pleurés, désespérés et faites pour l'amour et d'amour dévorés, vous coucherez un soir vierge dans le tombeau. Et mon âme, pensive, à l'angle de la place, fixe toujours là-bas la vitre où l'ombre passe. Le rideau frêle au vent frissonne, la lampe meurt, une heure sonne. Personne, personne, personne.